Promesanan na e ansianonan. Ora bo no por ta aktivo mas i e enfermedatnan ta primi riba bo, e úniko ku Dios ta eksigí di bo ta pa bo konfi'é. Kometé e wardamentu di bo alma na dje manera na un Kreador ku ta fiel. Su miserikòrdianan ta sigur, su aliansa ta eterno. Felis ta e hende kende su speransa ta den Señor su Dios, kende ta tene bèrdat pa semper. Laga bo mente gara e promesanan i wanta na nan. E lo duna bo grasia pa tene pasenshi. E lo duna bo grasia pa tin konfiansa. E lo duna bo grasia pa vense intrankilidat. E lo kenta bo kurason ku su mes spiritu dushi. E lo rebibá bo alma den bo alma su debilidat. Solamente un poko dia mas pa ta manera peregrino i stranheronan den e mundu aki, buskando pa un pais mas mihó, asta un selestial. Nos kas ta den shelu. E ora ei, tene bo alma den konfiansa riba Dios. Ròl tur bo karganan riba dje. No tabata tin un par di lugarnan briante den bo eksperensia? No tabata tin un par di temporadanan presioso ora bo kurason tabata bati ku alegria komo reakshon riba e spiritu di Dios? Ora bo wak bèk di e kapítulonan di e eksperensianan di bo bida, bo no ta haña kualkier página agradabel? Dios su promesanan no ta manera e flornan aramátiko kresiendo kantu di bo kaminda na kada banda? Lo bo no laga nan bunitesa i dulsura yena bo kurason ku alegria? Gradisí Dios pa e potrètnan briante kual el a presentá na nos. Laga nos hala huntu e siguransanan bendishoná di su amor, pa nos mira riba nan kontinuamente. Puntra Dios pa hasi pa bo e kosnan ku abo no por hasi pa bo mes. Konta Hesus tur kos. Habri dilanti dje e sekretonan di bo kurason, pasobra su wowo ta listra i a averiguá e partinan mas íntimo di e alma, i e ta lesa bo pensamentu manera un buki habrí. Ora bo puntra pa e kosnan ku ta nesesario pa e bienestar di bo alma, kere ku lo bo risibí nan, i lo bo haña nan. Aseptá su regalonan ku henter bo kurason, pasobra Hesus a muri pa asina bo haña e kosnan presioso di shelu komo di bo mes, i na final un kas huntu ku angelnan selestial den e Reino di Dios. Si bo haña bos i tempu pa resa, Dios lo haña tempu i bos pa kontestá. Orashon ta move e man di Omnipotensia. Esun kende ta reuní e streanan na òrdu den e shelunan, kende su palabra ta kontrolá e olanan di e laman grandi i hundu. E mesun Kreador infinito lo traha na fabor di su yunan si nan yama riba dje den fe. Mi a puntra e angel dikon no tabatin mas fe i poder den Israel. El a bisa, Nan ta laga e brasa di Dios bai muchu lihé. Primi bo petishonnan na e trono i tene duru pa medio di un fe fuerte. E promesanan ta sigur. Kere ku lo bo haña e kosnan ku bo a puntra p'e i lo bo haña nan. Laga e pas di Dios reina den boso kurason i boso sea agradesido. Lubidando nos mes su difikultatnan i problemanan, laga nos alabá Dios pa un oportunidat pa biba pa e gloria di su nòmber. Laga e bendishon fresku di kada dia nobo lanta alabansa den nos kurason pa e siñalnan aki di su kuido di amor. Ora bo habri bo wowonan mainta, gradisí Dios ku el a warda bo durante henter e anochi. Gradisié pa su pas den bo kurason. Mainta, mèrdia i anochi, laga gratitut subi bai na shelu manera un perfume dushi. Esnan ku ta warda te ora ku e durashon di bida ta serka di kaba, promé ku nan buska Dios, ta pèrdè un bida di puru felisidat, felisidat halsá, felisidat ku nunka ta bini den e buskamentu di plasernan ku e bida aki ta duna. Esnan ku a konosé Dios pa basta tempu, kende for di nan hubentut a saka nan felisidat for di e fuente puru di shelu, ta prepará pa drenta e famia di Dios. Den e lugá sekreto di orashon kaminda niun wowo, pero solamente esun di Dios por mira, niun orea, pero solamente esun di Dios por tende, nos por drama nos deseonan i anhelonan di mas skondí na e Tata di kompashon infinito. I den e silensio di e alma, e bos ku nunka ta faya di kontestá e gritu di nesesidat humano lo papia na nos kurason. E, Dios, lo laga nos komprondé kon sinsero i tiernamente su kurason ta anhelá na nos. E ta invitá nos pa hiba nos pruebanan na Su kompashon, nos tristesanan na Su amor, nos heridanan na Su sanashon, nos debilidat na Su forsa, nos bashí na Su plenitut. Nunka un ku a bini serka dje a keda desapuntá. Ora nos wòrdu hibá den lugánan spantoso, nos ta di dependé riba Dios. Den kada emergensia nos mester buska yudansa for di E, kende tin medionan infinito na su òrdu.